Eh, ndak jadi lo lala tu. Lala, arok bana ka lala, patang ndak jadi lala tu. Bilo ka lala tu. Bini den kayak lah curiga bana ka den. Alah disarang lah supiak patang lah. Sakan den se. Baa caro teh. Caro manuanyo baa caro. Apo alasan den ko ditanyo di bini ni. Aduh, mancaliak bacakak-cakak ko ndak talok tu deh. Baa caro. Tapi den sayang lo samo si Lepon tu, supiak lah. Rancak bana nampak den kini. Waktu SMA nak sancak tu bana yo. Dek a namo ko manunggu duit, jadi duo lah tu, ha? Baa ka namo manunggu duit tu lah. Ha. Bawa yo samo si Lepon tu lai. Sia manyabuik ndak ado ge, udah bubuang-buang samo urang. Lai ndak ai. Banyak urang nyabuik mah, nampak den mah, pai patang lah je nak. Ma ado je leh. Upiak ko sakancak ko, ha, ndak ka mungkin lah udah selingkuhan tu, nah. Kayo sakancak tu baru selingkuh je lai. Kecek. Ndak takana anak ge doh. Baa ndak takana anak. Ketek-ketek anak, Bu. Ko karupuak biaso bantang, kini awak mantang karupuak tu nyo lai. Indak, udah tu bakawan jo tu nye. Inyo tu kawan SMA udah. Ah, tu, ada, weh dia pulang kan, laki siap balantak. Tu dia tamuan, dia, weh, nu lah pengen curhat lah samo udah. Dah ado ge udah bubuang samo inyo. Curhat apo curhat? Kini ko curhat-curhat, patang lah nampak den ka Peman. Nah, ado udah lala tu. Amuah lu udah ka lala. Nyabuik mah, laki kau rini, lala ka Pariaman. Ah, badangan jo kecek urang tu kan. Ado mantang karupuak kini kau mai tu. Abih sudah mantang karupuak. Kini dia mantang karupuak tu lai. Anak-anak ka diuruih, karupuak ka diuruih. Ah, sudah tu bisa mati dah lai. Eh, janlah cakap tu lah. Janlah, janlah cakap tu. Yalah. Udah tu sayang tadi sorang ni. Ndak mungkin udah cari yang lain doh. Itu tu kawan udah SMA nyo tu. Aduh, janlah aja doh. Kawan tu kawan. Yo, nak serius kawan mah. Kalau yo kalau kawan badangan samo kecek urang, awak rumah tanggo hancua die. Nah, tu lah nampak di mato kapalo sendiri. Ha, kini nampak udah, udah jadi konter ko. Acok paja tu ge kamai mah. Alah sore tibo siko tu. Alah sore tibo siko, weh. Weh, pai anu bali pulsa nyo tu. Apo pulsa-pulsa bali ai? Ado bali-bali pulsa lo. Banyak urang nyabuik mah. Sia nan mangecek? Laki kau dini lah batutubo lo samo si Lepoh tu ah. Patang nampak ado di Piaman, di pantai. Ah, indak. Onde, ndak ado salah tu doh. Abang tu sayang ka. Yalah. Sorang nyo. Den sen sayang ah, kau sen sayang lo. Ndak pai na lah, Joy. Emang alo abang pai samo anak awak baa? Rancak nah, heh. Di ma rancak si Lepoh tu? Semenjak rancak, kau rancak mamuah dah, Joy. Semenjak ditinggaan suami, ko ah, ndak salamat juo bantuak doh lai. Udah tu dek mahibur ajo sabananyo tu. Ibo awak caliak, lah takatu, ditinggaan suami, ah. Yo bana ibo, masa sagancak ko, udah tingga, ndak ka mungkin doh. Bantuak jo jauah beda pado si Lepoh tu. Si Lepoh tu ado. Tu iyo nyo be, samalam tu dipakai dek laki, rancak nah, hai. Kok lah bana. Di ma tarancak, eh. Weh, tu dek pernah pacaran samo udah, eh. Tu, Ah, itu mangko, eh, dek nyo pernah pacaran samo udah, mangko nyo baulang-ulang kamari karano nyo lah jando. Tiok sabanta tibo siko tu, sabanta tibo siko, den caliak tu nye, ado baju e nak. Tu den caliak dulu. Ado ge baju di siko. Caliak dulu, ado jilbab ge tingga siko. Di ma ado baju, ai? Ai, dah, ai, ado jilbab ge tingga siko. Udah caliak lu nye, yo ado baju ge siko, ma tau an ado jilbab ge siko. Baju sumbayang udah. Eh, cok, pulang kamari. Kecek sia lah dia. Acok pulang kamari be, mah. Ha, baju udah jo nye seroe, ha. Ma tau nan ado. Baju cucian sayang udah jo nye. Yalah. Mana baju, eh? Caliak mua lu nye. Apo baju sia ko? Ko baju kawan udah, hari ujan. Yo, baju kawan, kawan. Baju si Lepoh tu mah. Indak ado ge baju si Lepoh. Ai, ko bantuak baju. Baju ko mah. Weh, ini si jadi tingga laki lah, bansaik. Wah, jauah si Lepoh tu yo, bunai. Pakailah reda tu. Ma ado baju si Lepoh. Bandai, dari minggu itu dipakai dia mah. Baju ka nampak, Uda, mah, sayang. Mano nampak-nampak doh di pasa patang mah, pasa Pariaman dah ado juo bali buah lo tu. Ah, untuak urang mambalian buah. Jaleh Uda di kadai ko juo, kama jo Uda ka pai. Yalah, pulang kini lai. Kama lo sayang Uda lai, Pak. Pulang lai. Beko dah dibuka pintu dah. Manga dibuka pintu, jadi Uda pulang ka baca lo, eh. Alok lah masih lepoh tu kau. Manga. Dah pulang lah lai. Eh, janlah takatu lah. Beko anak awak beko batanyo, eh, Uda alok payah rumah. Oh, iyolah. Ya, iyolah. Eh, nak Uda punya pakai. Iyolah. Alok lah masih lepoh tu kau. Alok masih lepoh tu, mandi masih lepoh tu. Beko jatuah jalan, kita mandi. Masih lepoh tu. Basah baju dia. Eh, nak buliah tak kasih warna awak, eh. Makan sinan. Eh, sayang. Pulang dulu. Eh, baa lah caro den ko lai. Lah tahu bana bini den mantua mah. Buliah den pulang ka den. Aden turuik lah pulang ko, baa ko. Ayo, den bujuak bana bini den rumah ni. Malah tu ketua mah. Dari pakai lo dek kawan eh, kosong dah kawan ni mah, tak kunci je. Pulang kita ni. Ah, lah kaya den bujuak lah kanya. Ibo den anak den. Sengaja lalal ni. Kata kau den tu, pisah tu bini den. Rancak tu bini den nak. Mana den bagarah. Malah anak den ko kaya si Lepoh tu, alun jo pulang lai ko. Den lah pusiang mamikian ajo tiok sabanta. Tiok ari dipikian we, dipakecekan urang lah. Nan dipakecekan urang kuliliangnyo. Awan nu jo ko laki si Rini tu. Ko si Rini lah heboh-heboh lah manyarang kamari, malu sangaik den deh, di urang kuliliang ko den malu ah. Disarang-sarang itu kan. Anak den tu baa lai we deh jando. Ah, paniang lah deh laki si Rini ko. Paniang deh bala mancaliak laki si Rini ko. Nah, tu den pusiang den deh, sia lah ka maaja ne. Ado urang ka maaja, ado den sorang jo maaja ne, ndak didanga ne kecek den malawan jo kalau den mangecek ne. Tu den paniang lah den mancaliak deh se. Sia ka den kaduan. Kini alun jo pulang lai, kama ko lah. Kecek sabanta pai nye, tapi alun jo pulang lai. Baa nan sabanta ko di ko lah, malala taruih je karajo itu. Dah baa nan ka den buek ko lah, lai pusiang den lah, pusiang den tu, eh. Ciek anaknyo diuruih ka takatu lah tu. Di bawah pipi urang je tiok ari nye, tiok ari di bawah pipi urang. Nan den paniang nan den mancaliak tu. Dikecekan ka sia ka dikecekan. Den dakekan we jo urang. Ado urang den dakekan ke, we ndak nio doh jo urang tu. We laki si Rini tu, jadi inyo cinta bana ka laki si Rini tu nye. Si Rini tu lah baanak-anak, lah banyak anak e. Ah, itu jo nan dituruik tiok ari siang tu, nan dicari laki si Rini tu jo tiok ari. Itulah, baa lah caro den ko lai, lah pusiang den, lah pusiang sangaik den si Rini ko mah. Lah kama ka den kecekan doh lai. Ikuti ajo lah, apo nan ka tajadi di lai, datu lah lai, den lah paniang. Ado urang muduik pulo. Bacewek samo dia. Lai bana ka kanan nak pulo. Nah, ado kan udah. Kena. Bau nai jo busuak sangaik unai. Bau busuak, eh. Bayar pakai. Maha, pandai. Bau nai buka pinggang unai. Iko udah mah, patang hujan-hujan nan lalu siko. Tiba bangun tu galak cari dia. Enggak tahu lah. Alah, kau memang. Pernah malalai sih samo si Lea. Lang Lea. Alah, ya. Be mah kecek, laki urang tu piawak, disabuik ka. Disabuik ka urang. Jauah lah ya.